Futbol hem always mekem mi hapi. Taem mi plei futbol, sometimes mi go tru samfala hard time in life. Taem mi kam lo futbol pitch o futsal court, mi always hapi and, yeah, hem givim mi happiness nomo. Just fo enjoyim disfala game. Nem blo mi Michael Lealofa, mi blo Malaita Province, mi plei futbol. Michael Lealofa in the perfect fashion. I think bae stat nomo lo Korokoro nao. So, yeah, mifala go lo OFC qualify lo Fiji, then taem ya mifala 16, 17 years old nomo, pikinini. So olgeta student lo dia, si hao yufala sending out smol pikinini kam plei wetem olgeta bigman lo ya. So mifala go, mifala bitim New Zealand 5-1 nao. From there, hem jes sekem crowd lo student lo Fiji that, ei, pikinini blo ya winim nao bigman lo New Zealand ya, 5-1 nao. Fo karem flag blo yumi lo different countries olsem, hem bara hem big samting tumas ya. And then also hem wanfala dream come true fo mi tu. Fo representim country, not only family blo mi o community o province olsem, but the nation as whole. Hem wanfala big achievement fo mi seleva, and mi really proud fo representim country blo mi. Wainuku Football Club hem stat long taem. Taem mi kam baek ya nao, mi stori wetem nara tufala bro tu, tufala kam se, o, yumi trae fo statim Wainuku, man. Bikos stap young kids, olgeta stat fo interest lo soka. Taem mifala kam and train, then kam fo plei lo league olsem, hem bara bringim community, evri pipol lo Koi, olgeta kam and sapotim mifala. Mifala garem biggest crowd lo S-League nao, so olsem hem senisim moa environment lo soka distaem. Olsem hem mekem olgeta samfala province olgeta laek fo go baek lo community fo olgeta statim tim blo olgeta from community nao. The golden touch of Michael Lealofa. Number one thing mi always believe lo hem is God. Look at the skills of this man again. Because mi always believe that God nomo givim mi disfala talent. So mi always putum God first lo everything. At the moment mi waka wetem SALT Ministry, so dat wan hem hat blo mi. Mi laek kam helpim young talented footballer o futsal players fo achievim goal, but bikos samfala bae might like become professional players o go plei lo World Cup, kaen olsem. Wanfala dream come true fo mi tu, olsem mi laek fo sharem hao nao mifala go kasim datfala level, olsem fo others, then might, olgeta might mekem yumi improve moa lo any World Cup kamap, olgeta might improve than mifala first group we mifala olsem pioneer blo futsal, olsem fo mi seleva mi laek kam and helpem olgeta young generation fo go up lo nara level moa lo football lo country.